Tere tulemast vaatama järjekordse puhata mängida videotutvustus, kus nagu näha, on ka meid näha. Mina olen Rainer Peterson. Minu nimi on Rein Soobel ja täna me siis räägime sellisest mängust nagu Rise of the Triad, ehk lühendina ROT, mis on uus versioon sellisest vanast 94 aasta klassikast. Nagu ROT Rise of the Triad, ehk ROT. Ja tuli välja PC peale, võtame Reinu arvuti ja lähme vaatame, mida see mäng endast kujutab. Nii Rein, kus me nüüd oleme selle mänguga? Mis mõttes? kui kaugel sa oled sellega hetkel? Üle poole. Mingi üks bossik on ära tapetud. Kohe keegi peab tulistab meid ja viskab Molotovi vastu posti enda ees. Tead, ma ei hakka väga nagu ümber nurga rääkima, see on väga halb mäng. On väga halb. Kusjuures ma olen natuke üllatunud, sest ma lootsin, et... Aga tead, sest on ta väga halb ja ma nagu... Väga ei aru sellist väljendit nagu nii halb, et on hea, aga antud juhul mulle ta tegelikult meeldib. No, see on selles mõttes, et sa said surma väga, väga, väga tubli. Vist oli vähe elu. Esimeste sekundite sees, väga hea. Aga ma näitan sulle. Okei, okay, mul ei ole relvi enam. Sa alustasid. Okay. No see on, see nullid. Sest see mäng... No pole olla, vaadake mille ma kohe sain näiteks. Selline minigun, mis laseb rakette näiteks. Aga see mäng on täielik vanakoolne igapidi. No. Põhimõtteliselt nagu remake need tüübid ütlesid väidetavalt, et isegi lausa sellest esimesest, et mitte nagu järg. Aga tegid selle päris kiiresti, ma sain aru. Ja... No sellest on räägitud pikalt, vaata. Pudru on health. Nii. Aga kui ma roketiga lasen kuhugi lähedale, siis see pudru jääb põlema, siis ma saan rohkem helte seal. Okei, hea küll. Et... Ja nagu sellised mõõgakesed ja see, et siin on mingid mündid, millal sa, nagu, millal sa viimati nägid Eestis sellist asja. No okei, okay, mitte. Vaata, ta on niisuguse kiire tempoga, ta on niisugune vanakooli. No see ka vanakool, no puhas vanakool. Hüppad ja kargad ja värid ja soolikaid lendab. Mm. Ja ta näeb kohutavalt talud välja. Kas silmamunad ka ikka lendada? Ma vaatustan, et siin on saladus. No ehna vanakool ikka või? No. Sain armori ja lilla põtte. Aga lihtsalt, et näidata selle mängu nagu mõningaid niisuguseid disainivalikuid. Okay. Vaata, nagu, kas mul praegu kuule läheb või? No tavaliselt see relv on ikka lõpmatu. Ei no, see machine gun, millega ma nüüd äristasin, see on ka lõpmatuseni. Aga samas, vaata. Ma saan seda reloadida. Igaks juhuks, sest keegi tahtis teha... Aga sa ei tee mitte midagi. Lihtsalt nii sama saan seda reloadida. Keegi tahtis teha seda animatsiooni lihtsalt. Keegi tegi selle animatsiooni valmis, siis otsustas, et... Kas need on ikka, päris natsid või? No, ei, nad on triaadi, triaadi käsil. Hea küll, hea küll. Mis mulle meeldis, kui sa selle mängu tööle panid, siis ma märksin, et algusmenüüs sa saad taustamuusikat vahetada. See on päris hea, touch nagu seal juures. Ja vahepeal on mõistatused. Nii, kuidas me siit läbi saame? Kas sa oled seda kohta mänginud enne? Ei ole. Ei ole? Aha, on täiesti uus. Okay. Peame siit nendest asjadest kuidagi mööda saama. Aga kuidas? Võibolla mingi peidetud luuk kusagil või mingi kang? Seal on kang. Kangid sageli torkavad väga alusti silma. Üldse kuidagi väga... sa pead hästi kiiresti jooksma. Üldse kuidagi isika väga... No okei, see on üks level ainult, et... Kõige väga kollane on see kõik või siuke pruun või? Vasta, nägid mis praegu? Ta teesles surma ja pani mulle võrgu peale. Ma ütleks, et see on päris ebaaus. Mul on ühe korra varem seda juhtunud ja siis ma igates ei tea, kuidas ma siit nüüd välja saan. Nuga on sul või mingi melee või siit? Melee? No võt. Kurat, geniaalne. Kurat, ma eelmine kui lihtsalt seisin ja sain surma. Ma pean andma krediiti, see on päris hea relv. Vastaste poolt. See oli, ma ütlen, see ei ole siuke mäng, et nagu vajuta õigel hetkel värvilis nuppu ja kõik saab korda. Näed, viskas võrgu, aga ma kuidagi tootsisin ära. No kohe näed ofitserega, ilma asjalt ofitserega. Käinud kõik see koolid läbi. Ai, seal teine ka. Videomängu ofitser. Nad ei näe väga head välja, kui sa paned tähele. Miks sa ei tulista neid? Oi, selleks, et siit mööda... Vaata, kuskilt need peavad tulema siit ülevalt. Aha. Nagu näha, kohe on tegu nagu mõistatus mänguga. Jaa, väga mõistatus mänguga. Siin on teine kang, jah. Mõistatus leia kang, mille tekstuur lihtsalt sulab tausta.
see tegi lahti selle, kus need ilmselt olid, jaha, need, jaha. No, aga äkki te tulete siia läbi. See on läbi tükida. Vahepeal nad näiteks hüppavad üles alla, see on päris näljakas, nad jäävad kinni nagu igal poole. Ja mõnikord nad annavad alla ja jäävad põlvili käed üles. See oli selles vanas rotis ka nii-öelda. Aga alati ikkagi mingid tõusevad püsti ja ikka tulistavad. Kuidas naljakas taustalugu, et need samad tüübid tegid mingit väga põhjaliku remake'i Duke Nukem 3D-st ka, kes jätsid seda pooleli, et seda teha vahepeal. Nii et... Okei. Okay. Mis rootslased, kui ma õigesti mäletan? Minu mängu originaalis on päris Texasest. Nii, nii ma pean eelmises ruumi tagasi mõnema, jah. Et selles mõttes on äge, et see ju ka... Et see oli tegelikult isegi Wolfensteini põhjal. Sa kurat. See mäng ei taha, et sa võidaks. Ilmselgelt. Sul vasti saab energia otsa, sa peaks seda putru leidma. Peaks putru põletama kusagil, jah. Ja nüüd ma saan eelmises... Ai, kurat. Kaamera tõesti liigub nagu nii kiirelt, et... Kui natuke keerad, siis see on siuke... Ja vaata, kui ma saan pikalt täristada ja siis vahepeal niisama võin seda teha. Lihtsalt. Vahetan veel kokkuteibitud salvede poolt, nagu, mis on nagu eriti lahe. Äkki kui sa mingi raskusastmel mängid, sa mängid normaaliga? Jah. Et siis on reloadimine või? Äkki on. Igavad kahtlen sellest. Nii, ma võin kohata oma otsa. Aga see ei ole. Aga sa ei vaadanud üks toas ringi. Kus sa saad mängu niimoodi mängida? Ei, ma tulen juba käisin siin. Aga seal käisin, okei. Okay. Nüüd see ringi ei vaatud, et... See on mingi... Õnneks saab vastaseid lasta nii kaugelt, et nad sind vastu ei lase, et nad lasevad ennast niimoodi erilise nagu jamata lasevad maha lasta ennast. Ma praegu lähen väga safeid sellele asjale, sest et mul erud on nagu väga madalad. Kuskil keegi tulistab sind teie hoog? Ei, see olin ma ise. Puder! Nii. Kuidas ma seda nüüd saaksin põlema panna? Mul ei ole mingit... Oota, näite enne, mis televiisorist tuli mingi asi. Kas see sõjafilmid või? Kim Jong-un ja teine maailmasõda. Mulle tundub, siin väike paradoks on mängus. Ei, nad on lihtsalt nii kurjad, et neile meeldib kõik, mis on kuri. Aga Kim, see on teine maailmasõda ju. Nad ei ole natsid, nad on mingi tänapäevane kuradi kuri tegelik jõuk lihtsalt. Kim Jong-un ei olnud elus siis. Millal siis? Praegu või? No jah, aga see on teine maailmasõda. Ei ole. Tänapäevas on see. See on ühtegi natsi. Ja ma sain aru, et see on ikka nagu... Mis see asja siin nüüd toimub? Kõik asjad tahad siit ära tappa. See on ise ennast positiivne, aga... Oi. See selja... Ma pean tunnistama, et neid vastaseid on tõesti väga raske nagu eristada sealt. See on selline... Noh, praegu on siiski oransim laival, aga üldiselt on kõik siiski ühtlast värvi. See on nii tore, kuidas ma saan selle relvaga lihtsalt lõputult lastavad ilmast. Ja isegi... Muide, isegi saab sihtida ka. Iron Sights, jah. Jah, mis on ka tundub samamoodi nagu reloadimine, et nagu, et... Milleks? Tegelikult otsustasid, et väga ei taha seda. Seda täpsus vastmist, mida... Ja mõnel relval on ka mingisugune secondary fire, et... Aga no see, mis me praegu teeme, ei kajast üldse seda mängu olemust, et põhimõtteliselt on ikkagi nagu palju roketeid. Aga lähme hüppame mitmikmängu ja siis ma saan näelda, mis suunas mäng on. Nüüd oleme mitmikmängus. Põhimõtteliselt näeb välja täpselt sama nagu see üksikmäng. Sama sõike mudane veid. Aga kiire. Vaatame, kas siin on nüüd see kõige. Ma ei tea. Siin on väetavalt punases tiimis on 7 inimest. See on mingid punktid. Oi, teised liigud ikka väga kiirelt. Kas see on minu tiim? Kui ma olen? Ma olen vist punane. Või ei ole? Mul ei ole tääbi, selles mängus ei ole tääbi. Okei. See ei ole sellist asja lihtsalt, saad aru, see on kõik aiga. See on liiga uue kooli värk, seda me sisse ei pane. Okei, vahet pole, ma hakkan kõike tulistama igaks juhuks. Okei, tulist igaks juhuks. Kõike, mis liigub suva. Kas see on üldse tiim? On jah, tiim. Ma panin vasakult poolt, nii et seal oli... Seal oli vist sinine. Olen kuulnud, et inimestel on probleeme natuke, et siia mängu sisse saada. Mitmed mängu. Et Morten ei saavad üldse.
Sul kuidas on? Ei ole olnud probleemi üldse? Ma olen ainult ühe korra vahel mänginud, et... Ja siis ei olnud probleemi. Ma saan aru, et väga hea on rääkida ja mängida samal ajal. Ei, ühe korra mängisin ja nagu selles mõttes, et olid mingid nagu siuksed vähe muud probleemid, et et nagu ilgelt imelik oli. Oh, mul lõrraemgimus, kuidas veel see. Aga see on see lõpus on mingi god mood ikka saa. Midagi sellist vist, jah. Vaat seda, vaat seda. Aha. Oled koer. Kõrbrane. Ma vaatan, et ei lähe väga hästi sama. Ei, see tempo on nii kire ja siin praegu... See on päris retsi, on kiirem kui kõik mulle isegi tundub. Aga... olid nagu mingid sellised probleemid, kui ma esimest korda mängisin, et... et kuidagi nagu oli raske aru saada, et isegi kuigi nagu ping oli okei, et ikkagi kuidagi midagi klappinud, vaata, kuidagi, et löögid läksid valesse suunda kuidagi ja... sellised mingid jamasid olid. Väga. Kogu mäng on üldse tehniliselt vist nagu natuke katki ja... Mäng on tehniliselt katki, aga samas nagu fun, et ütleme mingid kuradi... ei ole väga raske leida mingisugust rocket launcherit. Nojah, aga mingist hetkest on nagu see, laseb, et... laseb 1000 lasku sekundis ja paneb kõik ka põlema. Aga samas on ka paremaid alternatiive võibolla või ei ole või? Quake Live on tasuta vist ju väikiste mikromaksetega aastaid juba. Quake Live on vana. Nojah, aga mulle natuke tundub nagu see, et kui see ei ole nagu parem kui Quake Live, siis miks üldse? Ütleme, et on Painkiller. Või on ka Team Fortress 2. Kui see siukest mitmik mängu ma just mõtlen. No, sa räägid täiesti teisest nüüd juba. No, me oleme mitmik mängus, ma lihtsalt mõtlen nagu mitmik mängu. Kas on olemas PC peal mitmik mänge, kus sa näed relva või? Ei, mis oleksid sama lõbusad või veel lõbusamad nagu selles mõttes. Et kas sellel on nagu mõtet, et... Ma näen selle tüübi nime, ma ju teise tüübi nime siis enne niimoodi nägin või? Nägid. Aga lihtsalt, et... ma mõtlen seda, et... ei, siis ka punase on vist minu tiimis. Tulista kõike, mis liigub ära nüüd tõmble. Ära mõtla. Või tähendab tõmble rohkem. Näed, ongi. Sinised ei ole minu tiimis. Aga et... mõtlen, et kas sellel nagu on mingid erilis pointi tänapäeval? Kus see siuke katkine on veits? See on väga tiip, kui räägida. Et seda müüakse siukse pakkine, et see tegelikult on ju odav mäng, et see on mingi 15 eurot vist on üks ja kui sa ostad 49 euros, siis sa saad tegelikult neli koopiat, et saad sõpradele kinkida ja saad veel selle vanaroti pealekauba ja veel mingi sellise mängi. Et noh, kõik selle mõttega, et rohkem inimesi mängiks seda mitmik mängu, aga ma ei tea, näed sa kedagi tulemas siia nagu selle mitmik mängu pärast? No ta on odav, et see ei eitegi seda või ei varjagi seda, et odav on. Aga ma ei tea, on see väärt ka 15 eurot või 49 või kui sa jagad selle 49 ära nelja peale, siis tuleb natuke alla 15, et noh, ma ei tea. Point on selles. Tänapäeva mängud ja vanakooli mängud, mitte ainult ei näe teistsugused välja, vaid nad mängivad ka teistmoodi. Ja see mäng on ilmselgelt tehtud inimeste poolt, kellele meeldib see palju rohkem, kuidas vanakooli mängud mängivad. Nii. Ja siis inimesed on palju. Nii. Aga point on selles, et ei ole ainus päris selline mäng, et näiteks ütleme Painkiller on veel. Ja Serious Sam ja see tegelikult ise kunagi mänginud. Aga tundub, et järgmine Wolfenstein saab olema pigem selles stiilis. Aga lihtsalt kunagi mina olin kunagi vana kõigimees, siis mulle nagu selle mängu mängitavus tundub nüüd väga omane ja fun ja mul on nagu hea meel, et see mäng olemas oli. Kuigi ta on nii alasti tehtud ja nii katki, siis ikkagi nagu, ma ei tea, mul on hea meel, et eksisteeri miljoontes. No ja, no, ma isegi ei oska, ma mõtlesin, et ma tahan nagu rohkem näha sellest mängust, aga ma isegi ei tea. Ma ei... just kui need tegelased ka nii koledad ei oleks, siis... Ja siin on ju jah, tegelikult, et siin on üksikmängus on mitu tegelast ja seal on igasuguseid asju, igas palju igasugud valikud, aga kuidagi... Üksmäng hästi palju saladusi nagu... hästi palju saladusi, aga kõik see tundub nagu veitsa siuke ebahuvitav. Ma olen pettunud, ma ootasin sellelt mängult palju rohkem ise. Vaatan näiteks seda relva. Saad nendega paugu laiali ja siis läheb veel leeg. See oli originaalis ka, sest et see... nagu, how awesome! How awesome! Wall of Flames. Aga, noh, ma ei tea.
Võibolla see 15 eurot, võibolla ta on seda väärt, kes on väga palju omal ajal rotti mänginud ja tahaks seda taas kogeda, eriti veel kuna sa saad selle vana mängu saad selle suure pakiga näiteks kaasa ka või no, see rott nagu ei olnud omal ajal üldse nii kuulusega tuntud mäng. Oli, see oli jagunes genedeks ära sellel ajal minu mõelest, mulle tundus vähemalt, et kes olid nagu see Doomi fanaatikud ja kes rohkem rotti. Minu koolis oli niimoodi, ma ei tea, kuidas sinu koolis oli. Vot, aga ma ei tea, kõik või? Sellega võib vist otsad koomale tõmmata. Jah, leike meid ka Facebookist, Twitterist, vaadake meie teisi videosid, linkid on siin alguskil. Oleme juba vastu tagasi juba järgmise videoga. Mina olen Rainer Peterson. Ja mina olen Rein Soos. Tšau! Tšau! Auxilio, ¿qué eres?